¿Qué onda, gente? ¿Cómo están? Un video cortito e informativo nomás para mantenerlo al tanto de cómo va el Dailin. Se nos rompieron la junta y se nos rompió, sería, no la parte del cárter, la parte del encendido se rajó y ya compramos una nueva. Estamos esperando que nos llegue y la junta es nueva. Estoy hablando ahí con varias gente para conseguir un escape para el Dailin. Aparte de eso, ya conseguimos un buen aceite para el cárter también. Al pistón no le pasó nada, está todo sano. El tema que se rompió eso y estamos por ver porque parece que la patada se rompió. O sea, no sé, no sabemos si fue el eje o la patada nomás. Y bueno, estamos, estamos viendo ahí, por eso no subía video, quería conseguir todo eso y todavía no nos llega. Y ni bien nos llegue, voy a grabar cómo lo estoy armando en un video cortito nomás para avisarle que estoy trabajando en la moto, pero estoy esperando repuesto. Y nada, ahí se los muestro un toque. Gente, acá está el Daelin. Como ven, eh, todas las juntas se rompieron y si, si alcanzo a mostrarle dónde se rajó. A ver si con el flash se ve. Bueno, no se alcanza a ver, pero se rajó, tiene una mini fractura, o sea, mini, de chiquita no tiene mucho, y del lado del abajo tiene una pérdida por la junta, así que tenemos que cambiar todo, toda la junta, todo, pero no lo queremos desarmar todavía por el tema de que no tenemos todavía las cosas. Entonces le vamos a pegar también una limpiada a todo y la vamos a volver a armar. La moto no está, o sea, re preparada. Lo único que tiene es, está bajada la tapa. Se lo rectificó una sola vez. El pistón ese que ven ahora, que tiene así, pero o sea, no hay que cambiar mucho tampoco. El embrague es el original, escape todavía el original porque no consigo ninguno. Y el carburador tiene los chicles un poquito más grandes, pero nada fuera de lo extraordinario sería. Y como ven, filtro original, todo original, o sea, tiene la batería, todo. Ahora, le pusimos el arranque eléctrico. El chapón de acá, del cárter, estoy haciendo uno de metal. Estoy sacando las medidas. Ahora cuando lo empiece a hacer se los voy a mostrar. Pero ahí ya tengo la chapa. Voy a ocupar aquella chiquitita. Está allá. Para hacerle un chaponcito así chiquitito. Pero tengo que sacarla bien la medida con el escape puesto y todo. Porque si no choca acá y todo. Tengo que hacerle huequito, que eso es lo de menos. Y nada, caballete o patada, la patada me la robaron, así que estoy buscando caballete o patada para ponerle, para apoyarla siempre, porque un bardo es para, te va a cualquier lado y le tenés que apoyar con las patitas. Después, por el resto, está entera, entera con sus golpes de que la ocupamos, se cayó, la ocupamos. Pero después todo entera, no tiene mucho más cambio. Lo que me falta es el tablerito. Y bueno, la traba la tengo, la traba del Dailin que va ahí. Eh,
La traba del manubrio yo la tengo, pero no anda. Y la insignia se me rompió. La Erin la voy a volver a pegar nomás. Pero después los plásticos, eso sí, no sirven, están todos rotos, se caen cuando los pones. Tengo el piso, el del medio, pero lo otro está todo roto. Y bueno, estoy consiguiendo de a poquito. Es un video cortito para mostrarle nomás cómo está la moto, para informarle un toque. Y espero recibir bastante apoyo porque me está gustando que le guste a la gente, hablar con mucha gente y eh, sacar proyectos adelante también de otra gente, porque por ahí yo tengo algunos repuestos que a algunos les sirven y a veces ellos tienen repuestos que a mí me sirven y hacemos por ahí cambalache y es re piola, me re gusta esa actitud así de conocer gente así, de que se recope con los proyectos. La mayoría son gente que tiene más edad que yo y algunos que no, pero la mayoría sí. Y se recopan, se receban con el proyecto. A muchos les gustó que la estoy usando para el barro, para chiviar fuerte y no hay muchas que se usen por el que le tienen miedo al cuadro, que se parta. Pero yo les cuento, yo la uso para cagar a palo en el barro y nunca se dobló, nunca se rompió. Así que hasta ahora, para barriar y hacer mandado de todo, me quedo con esta. Hasta que tenga plata para comprarme la moto que quiero. Sorpresa, para cuando tenga plata. Y nos vemos, gente. ¿Qué onda, gente? Disculpen que no estuve sacando muchos videos de la moto y subiendo mucho contenido así fluido. Tuve el tema de mi recepción y estoy re contento. Fue el sábado, así que ya van a tener videos mucho más seguidos de tanto de la moto porque ya está prácticamente terminada. Faltaría conseguirle un buen escape porque lo necesita sí o sí. Ya tenemos todo ya, así que lo único que falta serían los plásticos, pero le voy a poner con el plástico roto hasta que consiga. Para que tengan contenido de cómo ando en el barro, para que vean cómo ando. Me estoy haciendo un soporte para el celular, para poder que ustedes graben, para yo poder grabar y ustedes vean cómo yo ando en la moto, por dónde voy, los caminos que yo recorro. Que espero que les guste el contenido. Muchísimas gracias, gente, somos 80 ya personas. Espero para antes de fin de año que lleguemos a los 100. Mejor si los pasamos. Así que les muestro la moto como está ahora. Ya está todo, todo armado de vuelta. Todo, tuvimos que desarmar todo de vuelta como 5 o 6 veces. Le pusimos bobina nueva, la original fallaba. Manguerita nueva, las otras son las originales. Porque compramos mangueras, pero eran del diámetro de adentro, eran más chicas. Y se salían y un descajete. Le hicimos todo juntas nuevas, le hicimos porque las que comprábamos se reventaban. Esto ustedes no lo vieron. Le puse el plástico acá para que no se me llene de mugre todo acá y acá atrás. Sé que le falta una manito de pintura por todos lados. La moto es para cagarla a palo, así que no se preocupen por eso. Tuvimos que comprar retén nuevo del piñón porque se rompió. Después nada, compramos también una patita nueva porque la vieja se rompió, era la original, ya era hora de que se rompa. Por lo menos ven, esta con escape original. Pide urgente sí o sí escape, pero la moto ya arranca. No tenía cómo grabar todo esto que hicimos de desarmarlo como 50.000 veces porque fue muy argele todo hecho, sin ofender, pero fue muy
muy ya con bronca porque tenía una re gana de andar en la moto. Y la prendíamos y teníamos alguna pérdida, se rompía alguna junta y no sabíamos qué era, se nos trancaba la patada y una bronca teníamos, entonces no, ni se me ocurrió grabar. Así que espero que disfruten este video. Eh, Espero que sí, que lo vean, que tenga apoyo. Y se las voy a estar aprendiendo para que lo escuchen. Tengo el piñón. Me falta poner el piñón. Y nada, ya podría dar una vuelta, poner la tapa hoy acá. Y a poner la filtrera, la original. Y nada. Aceite en el cárter Castrol. Porque no nos quisimos jugar con otro aceite, pusimos Castrol en el cárter y en la mezcla también pusimos Castrol. Me salió un ojo a la cara, pero queremos que no se rompa ni se caliente, así que cuando lo estuvimos probando acá al taco no se calentaba, así que creo que funciona. Sí, precintos, pero bueno, es lo que había. Acá me faltan unos precintos que los voy a cruzar por acá, por este huequito, para que quede esto bien acá así. La moto está re sucia, así que disculpen por la mugre, pero estoy haciendo lo que mejor puedo. Me encanta esto de los videos, así que espero que tengan apoyo y que a ustedes les gusten. ¿Qué onda, gente? Este es el tercer día que la vamos probando la moto, asentando todavía. Ya se aflojó bastante. Así está, todavía ni la lavo. Hoy a la noche cuando llego voy a pagar un lavazo, pero ahora anda joya. Ahí les muestro cómo arranca. El sábado por la mañana no he grabado mucho porque me van a quedar peor mis vecinos. Nos vemos por ahí en la ruta. Escuchen, gente, son las 7 de la mañana y escuchen cómo arranca.
tengo que salir, llovió. Llovió, así que está todo así, lleno de agua, barro. Eh, Vamos a probar la moto. Hermosa lluvia le cayó. Bueno muchachos, acá lo dejo, pero un toque más.
Ahora les muestro cómo anda. Block, baby, what? Kept me on the